¿Qué le sucedieron a los dientes de Britney Spears? Hay que recordar que los movimientos dentales ocurren a lo largo de toda nuestra vida, sobre todo si no se utilizan retenedores después de la ortodoncia. En casos como el de Britney, donde notablemente hay un movimiento dental, también puede haber sido influenciado por el bruxismo. El bruxismo es el hábito de rechinar y apretar los dientes, ejerciendo presión sobre ellos, algo parecido como con la ortodoncia. Entonces, esta fuerza constante va haciendo un movimiento gradual y es por eso que es fundamental utilizar, uno, retenedores después de la ortodoncia y dos, tratar el bruxismo. Así que si tú has notado cambios en tus dientes y mordida, agenda una cita, dale clic a la liga que tenemos en el Instagram y te vamos a ayudar a dos cosas: tratar el bruxismo y regresar los dientes a su sitio y mantenerlos por muchísimos años.